दिखेगा हाथी, निकले चित्ती। मामा जी की उम्र हो गई रे बाबा। Hai dosto, norok nugwi mankha na chini kaisa toke short film choli tongo, shooting. Ke bahai no first expression bahai bongno saimiya. Video jephru YouTube o upload wng aphuru norok nuknai kaham hamya sadi kisa. Kai chini last shooting wngna nai tabuk tei kisa bagwi obono last paisinai. Ke norok yago nugwi tongbai khana kaka song tongo, jetha song tongo. Ang khe tabuk iko bari hap. Yang na kere nin bo imango da man. Imango mukthang ma phano. Ke norok nugwi mankhana tabuk chini shooting paikha, chwng tabuk nogo thalaisinai. Chini basu je belai khe hambai ma rwo, bono kisa chubama bagwi norok nugwi mankhana. Tata. Aga nono khe center ni na. Nwng khe center jadi kobor nung sinai. Bari hap dong kharo paisa bara. Uff, belai khe buini bwskango lachimisa vlog khaimani. Tei shooting bo ma khaikha. Haiphano tamo sanai. Jephru wngthung laisino laisiyawi, kirimano kiriyawi, chwng lukurno phunuknani bagwi chaitoknai. Tei ani vlog tinini aswk nung sidung. Hambai. Tata. Hello guys, good morning. Time naigala? थोड़ा देखो time. Phungni 4:34. Chwng tabuk morning walk khaina thangwi tongo. Tei kisa khaprumnai. Tei kisa book down khainai bohok nokhorwi tongkha. O mai chakhe bo yak churok khe phaiya bohok mang phaio. Miya dosin thuka. Koita thuka? Miya 9ta thuka. Non bai 1ta jora online no ulo. Ang 1ta tongya le miya. Choto bhai phaikha. Miya koita thuka? Miya thukana 12ta rogo. Sabo. O bai, kisa khabruma se leng thaka. Ang tei leng thuka, mi logi logi, bono logi. Bwtwi khe exercise khaina bo. Kun chaya bwla se tamno se khabruma ya. Energy drink se ma nung sina. Te round kaisa khaprum kha. Haino hai lengo kha. Hello guys. Chwng phai sok bai khe. Thwng nokhla kotoro. Chwng oro kisa lelawi tin char round se khaprumnai. Nwng koi round khaprum mano? Ang mana no arai round rok. Bini bohok londa jak norok nugwi mankha. Bahan phaijak tam jeng cha khajak saisi male abo. To bukur mang cha khana. Norok nugwi mankha na. Borok round kaisa khaprum paikha twi kangwi se twi nung tongla khe. Norok bai se guri kha ba. O, pas borok guri se twi mani ya. Himi se phaio bo. Khaprum maya. Pon bahan bang sok belai. Belai khe leng suka. Three round khaprum kha. Apple, angur sar phedi kisa thalik rok. Thalik rok kisa sar phedi. Cold drinks rok. Jena tone rok. Nora ani channel no, gaming channel thangwi wngkha khaji tak phungno aran simi live stream cholnai. Nang rang bang na ba. Free me promotion. Dagra bai suto bai da phano surrender ya kho. Borok ta bai noi rok kakhana round. Ang khe tin round rwma bai se kolom dor phai kolom twi nugwi mankha na. Uff. Bodo kisman se nokhorliya. 10 round kha. Goda bo, goda bo khaprum kha. Lemon bo khaprum kha. Leng suka mar khe. Dagra bai suto bai krak no. 5:30 tamkha, tabuk kisa bukdan khailainai, hingke kisa lele lainai. Hingke aboni ulo nogo thangsinai. Lengkha le, belai se lengkha. I'm in different shapes, buying 1 gram every day to another eight. I be popping all these pills when I feel out of place. You is of this world, baby, you showed me this face. Chini para 5 minute se sogwino. Himai. 10 minute. 10-15 minute hai nangnai. Kapal hamya ba yang rok phaina ma khabar bayo. देखेगा हाथी निकले चित्ती। मामा जी को उम्र हो गया रे बाबा। Gian bai kasaka, chwng tabuk doma chalai, doma chalai, doma hwnwi thanglainai. Oro sao sao khapurmya sade. Je khapurmya. Present, sir. Je khapurmya doi masa ya. Nogo sokbaikha. 20 minute, 15 minute nakhana blena. Chwng hamani. I be popping all these pills when I feel out of place. You is of this world, baby, you showed me this face. Girl, you did me wrong, my tears on the floor. Your love got me here all sore, I've been feeling gone. Ever since the day that you don't love me anymore. Ever since the day that you don't love me anymore. सुबह सुबह यही पीने का। Tamo, hini hini hini, o dalo, hini hini, kisa bol sunda. Acha. Tamo, ma jaga bo. Kisa kok edit khinang ta, o mai diba, rok no hini, tamo, tamo, mai. Direct tamo, ngan jeng o te sai se ga. Acha, ang bondi, ako, ako, khe, kiya, hini sawara, obo se. Nono ang nugwi love you, kabo nono I love you.